chairde, Dé bhur mbeathasa. Máistir Purr anseo. Tá mé ag cur fáilte roimh gach duine chuig an chéad tionól i mbliana 2021. De ghnáth buaileann muid le chéile sa halla spóirt gach Máirt agus bíonn imeachtaí na seachtaine á phlé agus is deis iontach do chomhluadar agus pobal na scoile teacht le chéile. Ach a chairde, tuigeann sibh go maith nach féidir é sin a dhéanamh de bharr na géarchéimeanna agus na paindéime atá linn i láthair na huaire. É sin ráite, bogann an saol ar aghaidh agus is féidir linn teacht le chéile i modh leictreonach nó digiteach seo ionas gur féidir linn pobal fós a tharraingt le chéile mar tá sé sin ana-thábhachtach ar fad. Tá muid leath bealach tríd an chéad téarma, a chairde, agus tá obair na gcapall déanta agaibh ar fad. Múinteoirí, daltaí, tuismitheoirí, lucht riartha na scoile. Tá fhios againn, agus bhí fhios againn, go mbeadh sé ana-dheacair, ach le cabhair agus cúnamh, tá muid tar éis an scoil a oscailt agus Níl gach rud réitithe go fóill agus tógfaidh sé cúpla seachtain eile ina mbeidh gach rud curtha i gceart againn ach tá tógáil fós ar siúl, tá cealtáin fós le réiteach ach de réir a chéile a thógtar na caisleáin. Dá bhrí sin, chun go mbeidh muid ábalta fanacht ar oscailt, Is gá dúinn dul ar ais agus smaoineamh ar an bunriail atá bainteach le Covid, éist go cúramach le bhur dtoil. Nigh do chuid lámha. Úsáid an díghalúnú. Glan síos na boird. Agus cinnte an masc a bheith oraibh an t-am ar fad munar féidir leat an fad sóisialta sin a choimeád. Cinnte, taobh istigh d'fhoirgneamh ar bith idir Choláiste Eoin agus Íosagán, tá sé riachtanach. Muna bhfuil sé seo á ndéanamh againn, ní bheidh muid oscailte, a chairde. Is deis iontach an lá inniu chun fáilte ó chroí a chur roimh bhur agus ár gcaptaein nua. Tá siad tar éis a léiriú tríd na hagallaimh atá déanta go mbeidh siad ábalta cabhrú leis an scoil sa bhliain atá romhainn i ngach aon saghas gné ó thaobh oideachas, cultúr, ceol, cluichí. Is fir óga cróga iad agus tá siad chun iad féin a chur in aithne anois agus tosóidh muid leis an gcaptaen, Cuán. Conas tá sibh lads? Cuán Lynch is ainm dom agus beidh mé mar gcaptaen scoile i mbliana. Fáilte ar ais. Tuigim go bhfuil sé éagsúil, níl muid tar éis aon teagmháil a dhéanamh libh nó aon chumarsáid nó tionól a chur i bhfeidhm go fóill ach tá muid ar fad faoi thionchar Covid faoi láthair agus níl an scoil in ann. Tá muid ag dul i dtaithí ar na rialacha agus na coinníollacha nua atá curtha i bhfeidhm agus ciallaíonn sé sin caithfidh muid mascanna agus visors a chaitheamh sna ranganna agus ar scoil. Caithfidh muid fanacht 6 throigh nó 2 mhéadar óna chéile agus muid ar scoil agus tuigim, tuigim go bhfuil sé deacair, tuigim go bhfuil sé míchompordach cloí leis na rialacha faoi láthair ach just impím oraibh leanacht oraibh, tá muid tar éis tús den scoth a chur leis an scoilbhliain, tá gach dalta ag déanamh a sheacht ndícheall agus impímid oraibh cloí leis sin agus leanacht leis go dtí go ndeirtear linn scéal eile. Seachas sin, dá bharr Covid, ní bheidh aon chumarsáid ndáiríre ar siúl ag na tionóil agus beidh siad ar fad ar na meáin sóisialta. Ciallaíonn sé sin go mbeidh an-chuid eolas curtha suas ar Instagram na scoile, Coláiste Eoin, agus Instagram or Twitter na scoile agus is má tá sibh ag iarraidh aon eolas nó aon cheisteanna nó rud ar bith, déanaigí cinnte dul i dteagmháil linn ar na meánacha sóisialta. Chomh maith leis sin beidh sibh in ann vótáil ar son bhur laoch na seachtaine. Beidh ócáidí agus eachtraí, cé nach bhfuil siad ag dul ar aghaidh faoi láthair, beidh siad suas ar Instagram na scoile agus pé rud é. Níl mórán eile le rá, tuigim go bhfuil sibh ag obair libh agus 2 seachtain caite cheana féin. Cloí leis lads, cloí leis, tuigim go bhfuil sé deacair ach lean oraibh ar scoil agus lean oraibh ag leanacht na rialacha Covid agus feicfidh mé sibh an Máirt seo chugainn. Go raibh míle maith agaibh. Bhuel a chairde, conas atá sibh go léir? Is mise Lúcás Ó Faoláin, an Captaen Gaeilge i mbliana. Agus níl mórán le rá agam inniu lads. Ach díreach, tá mé anseo chun meabhrú daoibh chun an Ghaeilge a labhairt ach go háirithe i rith am lóin, sa chlós agus sibh ag dul abhaile lads. Déanaigí cinnte chun an teanga a labhairt mar mar a deir an seanfhocal is beatha teanga í a labhairt. Agus anois lads, mar fhocal scoir, déanaigí cinnte chun cúpla leathanach de Briathra na Gaeilge a léamh anocht. Slán go fóill. Díobh lads, Aaron Ó Ciardha is ainm dom agus táim mar an chaptaen spóirt i mbliana. Níl mórán le rá agam inniu. Níl aon chluichí peile, iomána, cispheile nó rásaí lúthchleasaíochta ag teacht suas faoi láthair. Táimid ag súil go mór leis an bpáirc a bheith ar oscailt ionas gur féidir linn roinnt eachtraí a chur ar fáil daoibh ansin. Seachas sin, buaiteoir an Léig Fantasaíochta an tseachtain seo caite ná John Hayes lena fhoireann Billy Murphy. Más mian le éinne a fhoireann a chur isteach ar an léig tá an cód ar Instagram na scoile. Go raibh míle maith agaibh. Maidin mhaith a bhuachaillí, is mise Mel Ó Lorcáin agus beidh mé féin agus Oisín Caomhánach a bheas ag labhairt libh ar ball mar chomhchaptaen cultúir agus folláine i mbliana. Táimid cinnte go mbeidh neart imeacht spéisiúla ar siúl sa scoilbhliain atá amach romhainn agus déanfaimid ár n-iarracht chun iad seo a eagrú le linn na hamanta deacra seo. Chuireamid tús leis na leis na himeachtaí seo coicís ó shin nuair a bhí tráth na gceist ag lucht an chéad bhliain agus tá súil againn go mbeidh níos mó eachtraí ar siúl le cúnamh Dé ó thaobh an cheoil, an an spóirt agus na healaíona. Freisin lads, tá sé thar a bheith tábhachtach chun focla ár mana a léiriú faoi láthair, agus sin iad meas agus misneach. Táimid go léir ag fulaingt ó na diabhal srianta seo de bharr an víris atá ag scaipeadh, so bígí cinnte chun bhur gcuid a dhéanamh chun meas a léiriú ar bhur gcomhscoláirí agus bígí agus déanaigí iarracht chun dea-mhéin a bheith agaibh ar scoil. Cinnte, tá sé thar a bheith deacair ach má tá dea-mhéin againn agus má leanaimid rialacha an HSE, is cinnte go mbeidh fiúntas leis. Mar fhocal scoir, ná déanaigí dearmad, a bhuachaillí, má tá fadhb ar bith ag aon duine, gur féidir libh labhairt le haon duine des na captaein nó na múinteoirí. Maith sibh lads agus feicfidh mé timpeall na scoile sibh. Díobh lads, agus an chéad mhí nach mór curtha isteach againn anois, nach iontach an rud é go bhfuil áiteanna sábháilte againn taobh amuigh chun bailiú lenár gcairde. Anois tá sé in am dúinn an ceol a chur faoi bhláth arís timpeall na scoile. Ba mhaith liom sibh a fheiceáil ag seinnt bhur n-uirlisí ag am lóin nó ag am briseadh i rith an lae lads, 'cause ní raibh an cultúr chomh tábhachtach i saol na scoile is a bhí sé riamh sna laethanta seo. Cabhróidh sé go mór mór libh ó thaobh i bealaí éagsúla ó thaobh an meabhairshláinte de lads, so le do thoil, coimeád an meon dearfach agus cabhróidh an ceol sin libh. Maith sibh lads. Dia is Muire dhaoibh a dhaoine uaisle. Gearóid Ó Briain is ainm dom agus i mbliana beidh mise mar Chathaoirleach ar Chomhairle na nDaltaí. I dtosach báire, aontaím go huile is go hiomlán leis an méid atá cheana féin pléite ag mo chomhchaptaen. Bíonn gach bliain difriúil ach cinnte go mbeidh an bhliain seo thar a bheith eisceachtúil mar bhliain agus muid ag iarraidh dul i dtaithí ar mhodhanna nua oibre agus rialacha nua i rith na paindéime seo. Is é sin cúis amháin go mbeidh cúrsaí folláine agus cúrsaí meabhairshláinte mar phríoracht domsa agus don Chomhairle ar fad i mbliana. Tá sé i gceist againn an-chuid eachtraí agus imeachtaí éagsúla a chur ar siúl i rith na bliana a mbaineann le cúrsaí folláine agus cúrsaí meabhairshláinte, chomh maith le roinnt topaicí eile ar nós cúrsaí timpeallachta agus cúrsaí ionannais, topaicí thar a bheith tábhachtach iad sin freisin. Agus just táimid ar fad sa bhád céanna ag iarraidh treabhadh linn agus ár gcuid a dhéanamh i mbliana. Agus molaim daoibh a bheith páirteach, molaim daoibh freastal ar chruinnithe Chomhairle na nDaltaí agus a bheith mar ionadaí do ranga má tá suim agat ina leithéid. Beidh níos mó eolas faoi sin go luath. Agus just a bheith páirteach ó thaobh cúrsaí spóirt, cúrsaí ceoil, cúrsaí ealaíne, ó thaobh Coiste Glas freisin má tá suim agat i gcúrsaí timpeallachta agus a bheith linn i mbliana. Anuas air sin, Beidh Bosca Buí na Moltaí ar ais arís i mbliana, go digiteach de bharr na paindéime, agus impím oraibh má tá smaoineamh ar bith agaibh faoi conas an scoil a fhorbairt nó dul chun cinn a dhéanamh, ba bhreá linn cloisteáil uaibhse, na daltaí. Seanfhocal amháin a ritheann liomsa agus a oireann go mór don Chomhairle ná fear críonna a éisteas le comhairle. Agus cinnte, oireann sé sin go mór don chomhairle seo. Go raibh míle maith agaibh agus beidh mé ag labhairt libh arís go luath. Agus coinnigí slán idir an dá linn. Is léir go bhfuil grúpa den chéad scoth againn i mbliana agus táimid ag súil go mór ar na móreachtraí agus an teacht le chéile pobail. go mbeidh sé de chumas acu siúd a chur le chéile fad is atá an scoilbhliain seo ag dul ar aghaidh. Níl mórán rá eile agam i ndiaidh seo ach b'fhéidir rud amháin atá ag teacht chun solais agus b'fhéidir go gá é seo a phlé anois agus iarracht ar gach duine go mbeidh muid ar aon intinn mar gheall ar seo. Meas agus misneach dar ndóigh bunchloch. Ach in éineacht leis an dá bhunchloch sin tagann 3 rudaí, oidhreacht, traidisiún agus creideamh. Nuair atá sé sin fite fuaite i dalta Choláiste Eoin, tuigeann muid go ndéanann siad an rud ceart. Dá bhrí sin, má fheicimid i láthair na huaire, tá os cionn 1,100 dalta ar láthair na scoile in éineacht le múinteoirí agus le lucht riartha scoile. Is mór an méid, is pobal an-mhór atá i gceist ansin. Ach an difríocht idir an pobal se'againne agus formhór na pobal na tíre ná an rud a cheanglaíonn an dá scoil le chéile le 50 bliain anuas ná gur Gaelscoileanna atá ionainn. Ciallaíonn sé sin gur gá dúinn a bheith dílis, is gá dúinn ár dtraidisiún, ár n-oidhreacht agus dar ndóigh ár dteanga a bheith linn an t-am ar fad. Ní riail ach meon. Dá bhrí sin, tá sé an-thábhachtach go dtógfadh na sinsir orthu siúd an dea-chleachtas atá faighte acu siúd thairis na blianta. Is gá do bhliain 1 agus do bhliain 2 a thuiscint nach bhfuil ach an t-aon meán chumarsáide sa scoil seo a bheas ann agus atá linn agus le cúnamh Dé a bheas linn, an Ghaeilge. Iarraim oraibh a bheith oscailte i gcónaí. Éist leis an dea-chleachtas atá á fháilt agaibh agus bígí Gaelach. A chairde, go dtí go mbuailfimid lena chéile arís, slán.